Zomi Nam Ni i ciapteh ni cih tawh sim tawh ahih manin ah 76 kum hong cing ta ahi hi. Zomite minam lian a hong kiciapteh zawh, i suahtak zawh kum 76 bang a, 1966 bang ciangin ah, bang tawh na laih sawm uh hiam cih leh Chin Special Day cih bang tawh na laih sawm uh in ah, Tedim panin ah Putpa in ah Kumpi Ne Win kiangah va pai in lai zong va pia in ah, tua dan tua dan in ah hong hih suaksuak a cih ciangin ah tua ni mah Zomi Nam Ni mah hong kipsuakna. Tua khit ciang Pu Rel Hian a cih pa in ah zong pen ama suah ni khawng tawh cih dan in ah, Chin State Day cih khawng tawh na laih nuam in ah, hih Zomi Nam Ni pen a kikhel sawmsawm, a kikhel sawmsawm khat hi ta se mah leh February 20 ni, 1948 ah i ngah suahtakna ni in ah thungetna tawh a ki-ap hi in ah, Pasian tawh a ki-ap pen kibawlsia nuam hi mah leh Topa in tuni dong kipsak hi. Topa pahtawi in khut beng ziahziah ni. 1948 a suahtakna i ngah, Kawlten hong nengcip in ah, hong khem cih ding hiam bang hiam thei lo. 1960 bang ciangin ah ei le ei ki-uk ding i hanciam hanga lem nawn lo. Bang hiam cih leh Ne Win in ah i gam hong uk in ah thau muk tawh hong uk ta hi mawk ahih ciangah i gam pen kisuakta thei nawn lo in, tua a kipan pawlkhatten kum 60 le tua zah ci, kum 70 val ci in ah, 48 pan a simtote in ah, 70 val cih bang hi in ah, ei Zomite pen democracy dan a a lim bek a ngah pan hi hang a, ahi hang tua pen democracy a man taktak i ngah nadinga a mainawt a tuni in ah Zomi Nam Ni a bawl a kikhawm ziahziahte hi hang. Zomite bel khangto semsem in ah, a sak le khang a om Zomite i kisim ciangin ah, tan khat maw, tan nih maw, val ding maw, ahih kei leh tan khat val ding maw thei lo hi hang. Topa'n hong pungsak in ah, Malaysia mahmah zong mi tampi tak puak in ah, minam a it Zomite hong puak in ah, Zomite hi hang cihcih kul nawn lo a, Zomi i pawi a pai ziahziahte hi ta hi hang. Zomite i hihna a lakkhiate hi hang. Tua ahih manin ah Pasian in ah Zomi minam lian i hihna, Topa in ah minam lian a hong bawlna pen kip taktak ahihna pen US gam ah i pai ciangin ZIUSA te in ah, United Nations tawh kizopna ah panmun hong ngah ta in ah, ZBCA te in zong ah Baptist kipawlna sungah Zomi min tawh na ngah in ah, hun khat lai-in i gam sungah Zomi om kei ve aw hong kicih laitakin ah, mipilte in hong lai khawng kaikhawm in ah, teci hong lak ciang, aw, om mah ei leh a ki-enkhial hi ei cih bang peuh in ah, Zomi min, Zomi cih pen hong kiphiat zel in ah, hong kiphiat lo zel cih bang hi in ah, tuni in ah Zomite maban ah bang nei i hiam? I maban ah bang nei i hiam? Zomite minam lian in ah gamdang ah i gam ah hong kiciapteh theih nadingin i vekpi in i pankhop ding kisam hi. Pankhop ding, pumkhat ding cih kigen den a, i pumkhat theih nading khatna, kei i ngaihsutna sungah pumkhat theih nading khatna bang mu ka hiam cih leh makaite thu man ding. A diakdiakin ah 99 maw, 98 bang thu um mite kici hi hang. Thu um mite in pawl tuamtuam nei hi hang. Tuni i gam sungah pawl tuamtuam makai kipawlna zong nei hi hang. Bang hangin ah Zomite kithehthangna ah ngaihsutna kibat lohna munah hong gawm dingin i biakna makai i zahtak siate panmun pia a, amau panmun hong la a, panmun pia a, eite pumkhat hong suah lo hiam cih pen ka ngaihsut thu hi. Amau bekin Zomite khat a hong gawm thei ding hi. Bang hang hiam cih leh kipawlna leitung vai, Pasian vai hi ta leh kipawlna thu a ngente hi hang. Pasian min a paulamte hi hang. Pasian min a paulamte in bang hanga i makaipi i siate in hong gawm a, amaute thu mang lah ding i hiam? Solomon mipilpa in ah a tapa Rehoboam hun sung ciangin ah a gam a kikhenna bang hang hiam cih leh Rehoboam in ah uliante i advice a cianpiakna mang lo in ah khangnote a cianpiakna na mang ahih manin ah phel nih kisuah hi. Tua ahih manin tuni in ah pupate, nu le pa, pi le pute, sagilte, sasin salung sakal pia a, amau an sawk lo a, a ne lo Zomite hi hang. Tua ahih manin zahtakna, thumanna khatvei sin kik ding hi hang a, nang sanga u zaw, nang sanga pil zaw, nang sanga khuavak mu masa zaw, biakna lama pil siam hi kei, nang sanga Topa in ah a koih zawte, i pate i i biakna lamah i pate in ah hong tai a, amau thu i man leh Zomite kipumkhat bek ding hi hang ci kei muhna hi. Man i sak leh khut beng kipsak ziahziah ni. Leu cin Zomite zong tuni a hih bang mi hih zah i kikaihkhop nadinga makaite pen gen tham vet lo hi. A pil khat zong om lo hi uh. Ahi hanga makaite hong gel in hong pai ziahziah cih pen mipite pen a thumang mahmah ahihna tu ki-it minamte hi hang. I pu i pate zu dawn khawmin mailam thu ding kikum khawm uh hi. Kikawi liailiai in ah lam khawm in ah mailam thu zu dawn khawm in ah kikum khawm uh hi. Tuni in ah eite zu dawn thei hi hang. Zu i dawn ciangin eite mailam thu i kikum hiam? I pu i pate khekhap zui ding hi hang. Kitotna tawh hun beisak lo ding hang a, mailam saupi a neite i hih manin ah mailam thu kikum khawm in ah itnate kilakhia in mawh kimaisak in ah sisan tak bek ciangah mawh a kimaisak dingte i hih loh ding thupi ding hi. Sisan takna tawh bel mawh kimaisakte hi hang. Sisan tak hun hong tunte maw i it i ngaih mi tampi in mual hong liapsan khin ding hi. A luang tampi in hong nusia kha ding hi. Tua mai i dam lai itnate kilak ding hang a, Zomite a kisihpih ngam vaphual etteh minamte itnate khatvei lak kikin hong it in ci kei nin, ken hong it ing ci-in ah itna lahkhiat ding sawm ding hi hang ci-in ah tuni mainawt Zomi cihna sungah tha kipia nuam leh a hoih lama muh theih ding. Mi khat in idea hong sun leh, aw, ama idea tua maw, kei idea tua hi ven, ci ziau thei ding. Mi khat in idea pen, ei, man kei khial ci ei ci a kawk pah lo ding hang a, i muhna pen paih vang bek pan a khua dak nawn lo ding hang a, hong khia ding hi hang. Mi khat in idea hong sun leh discussion nei thei ding hi hang. Aw, ama muhna, nang muhna tua maw lawm, kei muhna tua hi. Gawmkhawm leh a hoih hong piang ding va ci ngaihsut theihna nei ta ding hi hang. Zomite laisim in ah i ngaihsutnate zaisak ding hi hang. Mi khat in kam khat a pau leh, aw, hih pen ama muhna hi mawk in, I respect your view ci thei ding hi hang. Hong zahtakpih in, kei ngaihsutna tua hi ve aw, i kikum thei dia cih ngaihsutna tawh i kalsuan leh Zomite mainawtna ah i maitang mahmah hi. Zomite i paipaina, Zomite hi uh teh, Zomite a omna ah security dingin, kumpi dingin, minam makai dingin, biakna makai dingin sawl un aw ci-in ah mite hong ciamteh ding a, tua ni ciangin eite Ken kawm pan hong kaikhia pa a lungdam a maitai ding a, Zomite tungah Pu Leng Tong Pau in la a sak mah bangin minamte, Zomite thupha deihin kitawng liang ding uh hi. Zomite thupha hong pia Topa in minthanna ka ngen la, Zomi i vekpi in mainawt kim dingin Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Happy Zomi Nam Ni, lungdam ei.